Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana mũaanĩko, kĩmena na ũkavila ndwĩtĩkĩlw'a vaa Kenya, ĩkũlya atongoi onthe vaa Kenya kũka vamwe na kũete maendeeo kwa ene nthĩ. Mũsumbĩ easya kana atongoi vaa Kenya nĩmaĩlĩte kũete maendeeo makwatana, maendeeo ta kĩsomo kĩseo. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Kũneena na ene nthĩ ndambũkanĩ ii sya ĩlembeta ya Western, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie atongoi na Akenya ta maĩle ũkwatana vamwe na kũendeesya Kenya na mbee. Ndongoi kũthũkũma syĩ mũamba no kenda kũtwaa nthĩ ĩĩ na nzĩa ĩla yaĩle, ĩte ya mĩsingi ya kĩmĩvaĩ. Tumekubaliana, Kenya hatutaki tena migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka sisi wote tuungane kama timu moja. So mnajua huyu Wanjala alichaguliwa na ODM na ni mtu ya kusumbua. Tulichaguliwa mirengo tofauti, lakini sasa tumeamua sisi ni timu moja ambaye tutafanya kazi kwa pamoja, tuhakikishe ya kwamba tunasomesha watoto wenu, tunawasaidia kilimo, tunaunganisha stima, tunapanga maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Hatuna haja na biashara ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Nyinyi watu wa Budalangi, mnakubali tufanye kazi pamoja ama mnataka tuendelee tutengane? Mnasema tushirikiane pamoja? Hebu ni wale wanasema tushirikiane pamoja. Basi. Sasa wewe, Raphael, si umesikia wananchi wamesema tufanye kazi pamoja? Si ndio? Na mtamwambia nipeleke polepole. Ananisukuma huyu mtu kama wheelbarrow. Lakini sawa tu, tutamenyana na yeye. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Rais amesema ili nchi yetu iendelee haraka, lazima tuwe kitu kimoja kama taifa. Kusiwe na ubaguzi wa kikabila, wa kidini, wa kijinsia, wa kiumri, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Rais anasema Kenya ni moja, taifa letu ni moja, sisi ni ndugu moja, bendera yetu ni moja, wimbo wa taifa ni moja, we are one country, we are one people. Na ndio umeona ameleta viongozi wengi kutoka mirengo mbalimbali, wale walikuwa pamoja na sisi wakati wa campaign, wale walikuwa na mrengo mwingine, sisi zote, we are pulling in one direction to develop our country. Je, mnaunga rais mkono katika kuunganisha Kenya hii? Mnataka umoja wa taifa? Tuwe taifa moja bila ubaguzi. Nake spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula ũweta kana kĩthito kya serikali ya Kenya Kwanza nĩ kwaĩlya mĩkalĩle ya Kenya monthe. Tunataka kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya wote. Kama rais hayuko hapa, ako kwingine. Yeye anazunguka tu Kenya mzima. Na sisi Western ametupa wiki mzima. So nyinyi watu wetu wa Budalangi, ndugu yangu Wanjala, ndugu yangu Otuoma na timu ya Busia, muhakikishe huu mradi unabishana na ule wa Mwea. Mtoe mpunga wa kutosha, pesa ingie mfukoni. Ũneeninĩ wake, Minista Mũnene Musalia Mudavadi nũkathĩĩie Mũsumbĩ William Ruto kwa kũthũkũma e mũamba na ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga na ũla ũyũ ũkũkĩmelelya mata kĩvĩla kya AUC. Kuwa Raila atakuwa mkubwa wa African Union Commission. Hiyo ni roho safi ama roho gani? Roho gani? Mtu mzuri ama mbaya? Na ndio kwa sababu mimi nimeungana na tunaungana na tunataka tuungane. Mimi hata sasa huyu ndio party leader wangu. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka Kenya ishikane kabisa na tusiwe na utengamano na ukabila. Kya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.